Сӕрмӕттон ӕфсӕддоны фӕлгонцы хуыз гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына Лиссабоны музейы. Йӕ аразӕг Таутиаты Азы. Уый куы фехъуыста, музейы ис сӕрмӕттон культурӕйы хайад, уӕд сфӕнд кодта йӕ курдиат арвитын. Ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы дзуапмӕ. Арӕхстджын ӕрмдӕсныйы куыстытӕ се ппӕт дӕр адӕймаджы дисы фтауынц. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр сын стыр аргъ скодта. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хъарцауты Алинӕ. Таутиаты Азӕ ныр авд азы дӕргъы йӕхи къухӕй аразы национ хуызы куклатӕ. Уымӕ йӕ сразӕнгард кодта, ӕрмдӕсныты дуканийы цы куклатӕ федта, уыдон. Уӕд ӕй уайтагъд бамбӕрста, сӕ цӕсгӕмттӕ цыдӕр кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Сфӕнд кодта йӕхи бафӕлварын. Уӕдӕй абонмӕ Азӕйы арӕхстдзинады тыххӕй канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр базыдтой. Алы куклайыл дӕр архайы удуӕлдайы. Бавӕры дзы йӕ зӕрдӕйы хъарм. Мӕ куыстӕн йӕ ахсджиагдӕр хабар у, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй цӕсгом конд куы рцӕуы, уӕд куы бавналы ахорынмӕ адӕймаг ӕмӕ цы скодтай, дӕхи къухӕй цы скодтай, уый дӕм цӕстӕй куы ракӕсы, ды йӕм куыд кӕсыс, уый дӕр дӕм афтӕ куы ракӕсы, мӕ адӕймаг куы бамбары, мӕнмӕ куыд кӕсы, ӕндӕр кӕмӕдӕр дӕр ӕй афтӕ бакӕсдзӕни мӕ кӕмӕдӕр цыдӕр йӕ зӕрдӕйы кӕмдӕр мидӕг цыдӕр базмӕлдзӕни, цыдӕр хорздзинад хъуыдытӕ, хорз хъуыдытӕ адӕймаджы зӕрдӕйы фӕзындзӕни. Йӕ куклатӕ Таутиаты Азӕ кӕны полимерӕй арӕзт ӕлыгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй иннӕ ӕрмӕджытӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ куклайӕн ӕцӕг хуыз кӕй радты, мидбылхудт, цӕстӕнгас. Йӕ егъаудӕр куыстыл Азӕ нымайы сӕрмӕттаг ӕфсӕддоны. Куыста йыл Хуытъинаты Аланимӕ. Раст цыма дӕ цуры ӕцӕг рагон ӕфсӕддон лӕууы, адӕймагмӕ афтӕ кӕсы. Дыууӕ метры онг у йӕ бӕрзӕнд. Ӕппӕт куыст дӕр ӕрмдӕснытӕ кодтой историон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ. Куыд ӕй йе ссардтой, ингӕнӕй афтӕ конд у, уӕртӕ йӕ нымӕт худӕй райдай, йӕ уӕлӕй дарӕсӕй, йӕ дзабырты онг у, куыддӕриддӕр ӕй ссардтой, афтӕ конд. Йӕ уӕлӕй дарӕс ахуырст уыди хъӕдындзы сыфы. Хъӕдындзы сыфы канд куадзӕн ӕйчытӕ ахорӕн нӕй, фӕлӕ ма дзы кӕддӕр ахуырстой хъуымац дӕр. Кӕцы-иу фӕстӕ дардтой. Йӕ уӕлӕй дарӕс, йе згъӕр хӕдонтӕй афтӕ иугай Алан фӕлыг кодта, иугай хуыд ӕрцыди. Иууылдӕр уыцы заман конд куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ буар у синтепон, зӕгъгӕ, уырыссагау сухое валяние. Уыцы хуызы скодтам, цӕмӕй йӕм бавналгӕйӕ дӕр адӕймаг ӕмбара, мӕнӕ раст цыма адӕймагмӕ вналы. Сӕрмӕттон ӕфсӕддоны фӕлгонц сарӕзтой иу азмӕ. Ныридӕгӕн ӕй федтой бирӕ равдыстыты. Кӕмдӕриддӕр уа, ӕппӕт адӕмы дӕр сцымыдис кӕны. Ныр та гӕнӕн ис ӕмӕ ӕфсӕддоны фендзысты Лиссабоны музейы дӕр. Азӕ куы фехъуыста, музейы ис сӕрмӕттон культурӕйы хайад, уӕд сфӕнд кодта йӕ курдиат арвитын. Ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы дзуапмӕ. Арӕхстджын ӕрмдӕсныйы куыстытӕ се ппӕт дӕр адӕймаджы дисы фтауынц. Рагон кадӕггӕнджытӕ, ирон чындзытӕ ӕмӕ джигиттӕ. Адӕймаджы бафӕрсынц, дӕ куыстытӕй се ппӕтӕй, дӕ зӕрдӕйӕн се ппӕтӕй зынаргъдӕр чи у, уый. Йӕ цы лӕг у, ахӕм куыст. Ӕй Сланты Гаха кадӕггӕнӕг. Ӕмӕ йыл куы куыстам, уӕд афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕйы бахызти ӕмӕ дзы фӕстӕмӕ нал рахызти, ахӕм. Ӕй не рмадзы бӕркад, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ зӕгъӕн дзы ис, уымӕн ӕмӕ чи рбахизы мыл, чи сахуыр и, уыдонӕй куы нӕ фенынц, йе равдысты вӕййы, йе кӕм вӕййы, уыдон уайтагъд афӕрсынц, мӕн ын Гаха кӕм ис. Азы йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн лӕвар. Ахӕмтӕ та разыны бирӕ. Ахуырты фӕстӕ иу Азӕ саразы сӕ куыстыты равдыст. Фидӕнмӕ дӕр ӕм бирӕ пълӕнттӕ ис. Нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, нӕ къухты бафтдзысты, уыдон сты ӕфсӕддон лӕгтӕ дӕр, кӕд-ӕй Сӕрмӕт уыд, нӕ зӕрдӕ ис скӕнын скиф дӕр, нӕ зӕрдӕ ис аланты ӕфсӕддонты дӕр скӕн. Уыд Нарты кадджытӕй дӕр искӕй раудгӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр нӕ зӕрдӕ ис ӕмӕ тынг дарӕм, нӕ къух кӕй бафтдзысты, нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Таутиаты Азӕ йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы нӕ рагон культурӕ ӕмӕ традицитӕй рохуаты цы баззад, уыдон адӕмы зӕрдыл йӕ куыстыты руаджы ӕрлӕууын кӕнын. Ӕмӕ йӕ къухы кӕй ӕфты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.